Lukurongni langma hamkrai nani kaisa kotor nangmani dalangkha lama no khonjago langma tai langma no lama thanglaisu thogya lama tei malkhung thangya thangibo malkhung derao tei sogoinabo lero langmani mula jagnang jorano kibo lama hamyate himoi sekomanani musungjak baya o jora katalni lukurok abuni bagino nangsugui tongo lama kaham tipra kami amchayo hamkrani obubak Tipra kami amchayo hamkrani obobak lamani halok belaino hamyangjak abahai lamarokni bisingo asuk haksalo thangna nangya Agartolani sampa Bujungnogar thanani bisingo klainai Habildar parani simi Bujungnogar hatitai saknainok habanok dorbana rogo thangnani tungsano o lama phiaba bisikba sikangni simi kakak tei bathakjak ha kepek ungjakni bagai taboglai chuna soibailia malkung sonairok O amchini lukurok naikha buskani 2023 ni chongbari sakangno abo snamjakni ungthung tomuno snamai riakhe lukurok kha koisuk sinai hapangrokni sakawo busak bisirok kha nongni o lahar hamia mo 5 বছর 5 বছর kha kebo o lamani bagi kebo khorong rok ti sajak da tong amne khe kami amsani borok ti saka thingno tobo blog rogo thangjagya tai blog rogo thangjagya suru neta peta rong sauna neta rongno to asa jaktai ko ge neta rogo o lamano kahia imang phono khairi liat na thaise bole ama hainota ko ba tamu repairing ni somoi phai tongkhai ko repairing ya thanglai suka obo biang tei khai bisi thanglai shu obo rom di lefunga tei lefunga blog gai tai yango sak hamnok rok to tong sak hamnok tong oro gana ro ge sak hamnok rogo o subida rong kha o lahar titlang ko lahar mo lahten o lama tei na থানা না হাইনে অসুবিধা নিবাগে নর বর্তমানে সরকার নর তাম কইনা মুসু বর্তমানে সরকার ন কইনা মুসু কি কমন ও লামা ইকো অবস্কাং বিধান সভা বোর্ড নে আগে লাগি ফেবা নাই তা হাংলাই সু খাইমানি হাসপাতাল অফিস কাছেরি রগ থানানি ব্লক রগ থানাকে বলা হারতি ছাংবা বলা মাতি ছাং aga ola harting thango yang ega dokhin barjungnogor barong yang yati thango gai hinna thana kosto mota ge arginogor Bujungnogar thangma lama ka obono iko Habildar company rogo company thamani yang ola mati thango tabsuk jora kebo kamni bage khorong rok da 30000 tong kamini poribasi ngai kamini poribasi ngai to kebo khorang to tise ko ngai jao kebai kete khai tong mane ba hin tong to ai ko hasingsa gad je family ngai hasingsa gad tebla mano so khai tong ta gari ka tong to khai Kami hastini lamarokni omhai halok hambrani bagai saboba basa phaisinai khubbai simi hamkrai khlayo hnei samabai soi hamari phaiglak obo busuk dorte lama hamia yang hospital jara ge thanglai su khaima ke bola mate bisi thanglai su khai tai obo no bada onne lamarok dotong obo no bada to khru yang te hamia ge obo lamani bagai kebo noni yang kamini bor ro khoite ba Sinai nungnai rok khorong rok 30000 tong o lamani bagai kok rok salman rok dakhna kuno blok rok tabuk je o lamani tei norok tam sanam musung botomani sarkar no I common ta lama hamnani thanglai su khaijani hospital lama na bo Bidya Memorial Hospital orange sim busuk sal tai hospital Iko 1 kilometer hospital ke school college office ka yang ti mang no na yang ti tong kai ti to Agartala lama botong yang ti ka Agartala thuk payo tabuk lukurok hastini hapangno nasinglajak sabo bupuru soi hamari no tuboi lukurokni thanglaisu chasari tubuno hunlaye bureau report Kok Tripura